ជម្រាបសួរខ្ញុំបាទពិសិដ្ឋបាទខ្ញុំជឿជាក់ថាបងប្អូនប្រហែលជាភាគច្រើនចូលគេងហើយបងប្អូនខ្លះក៏នៅមិនទាន់ចូលគេងបាទហើយខ្ញុំជាឱកាសនេះដើម្បីធ្វើជូននៅខ្សែវីដេអូ live មួយដែលខ្ញុំសូមបង្ហាញជូននៅប្រធានបទមួយពាក់ព័ន្ធជាមួយបេសកកម្មដែលយើងកំពុងតែបន្តធ្វើនៅក្នុងការចូលរួមជួយទៅបងប្អូនយើងនៅក្នុង Mastery 2.0ហើយនៅមុននេះបន្តិចខ្ញុំទៅតែបញ្ចប់ការជួបជុំជាមួយនឹងបងប្អូនយើងនៅក្នុង Mastery 2.0 ដែលនៅពេលល្ងាចនេះមានគ្នាប្រហែលជា750នាក់ដែរដែលយើងបានចូលរួមប្ររព្ធនៅការផ្ដល់ជូនដល់ Mastery 2.0 Group 2នៅសញ្ញាបត្រក៏ដូចជានៅវិញ្ញាបនបត្រក៏ដូចជាកម្មវិធីសម្រាប់អបអសាទរដែលគាត់បានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងរយៈពេល6ខែបាទហើយអ្វីដែលយើងមើលឃើញថាកម្មវិធីដែលយើងបានធ្វើកន្លងមកយើងបានបញ្ចប់ក្រុមទី1ហើយនៅពេលថ្ងៃនេះយើងបានបញ្ចប់ក្រុមទី2យើងមើលឃើញថាសន្ទុះនៃភាពរីកចម្រើនរបស់បងប្អូនយើងនៅក្នុងក្រុមការងាររបស់យើងនៅក្នុង Mastery មានភាពរីកចម្រើនលឿនបាទអ្នកដែលពីមុនមិនទាន់មានក្រុមហ៊ុនអាជីវកម្មឃើញថានៅពេលបច្ចុប្បន្នគាត់មានក្រុមហ៊ុនអាជីវកម្មបាទសូម្បីតែប្អូនប្រុសដែលអាយុ25ឆ្នាំក៏គាត់មានជាក្រុមហ៊ុនអាជីវកម្មនៅក្នុងវិស័យអចលនទ្រព្យហើយអ្នកដែលគាត់មានសាខា business របស់គាត់ពីមុនមកគាត់មានតែមួយកន្លែងពីរកន្លែងឥឡូវគាត់មាន6កន្លែងអញ្ចឹងនៅក្នុងប្រធានបទនេះអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយគឺតកតងជាមួយនឹងភាពរីចម្រើនសន្ទុះនៃការដើរទៅមុខដ៏លឿនរបស់បងប្អូនយើងនៅក្នុង Mastery 2.0 ដោយសារអ្វីដែលជាកត្តាសំខាន់បើពួកគាត់សិតសឹងជាអ្នកដែលមានភាពឆ្លាតវៃមនុស្សដែលពូកែបាទដោយសារនៅពេលដែលយើងធ្វើការជាមួយនឹងមនុស្សដែលពូកែលទ្ធផលលឿនបាទលេចធ្លោដោយបងប្រុសម្នាក់នៅក្នុង Mastery 2.0 របស់យើងដែលនៅពេលថ្មីៗនេះគាត់បានប្រឡូកនៅក្នុងអាជីវកម្មមួយបាទតែពិតគាត់មានអាជីវកម្មមួយគឺតើតើជាមួយនឹងការផ្ដល់នូវប្រាក់កម្ចីបាទផ្នែកប្រតិបត្តិការដែលនៅក្នុងវិស័យ Micro Finance បាទគឺស្ថាប័ន Micro ហើយបន្ទប់អ្វីដែលគាត់អនុវត្តបានបន្ទាប់ពីគាត់សិក្សារៀនសូត្របាទមករយៈពេលនេះគាត់មានផ្នត់កំណត់មួយដែលបង្កើតឲ្យមាននៅលំនាំនៅក្នុងការអនុវត្តការងារគឺគាត់និយាយថា I work with the best អញ្ចឹងនៅពេលដែលធ្វើការក្នុងក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់គាត់និយាយថាតើតើអ្នកណាដែលមានសមត្ថភាពល្អទៅគាត់ពេញចិត្តនៅក្នុងការធ្វើការជាមួយអញ្ចឹងធ្វើឲ្យសន្ទុះនៃភាពរីចម្រើននៅក្នុងក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់បុគ្គលិកម្នាក់បាទស្មើនឹងគេ3 4នាក់បាទគាត់និយាយថាបុគ្គលិកគាត់3នាក់ស្មើនឹងនៅកន្លែងផ្សេង9នាក់អញ្ចឹងវាគឺជាចំណែកមួយដែលសំខាន់ដែលអ្វីដែលខ្ញុំផ្ដោតនោះគឺតកតងជាមួយ resources resourcefulness emotional passion strength ដែលមនុស្សនៅពេលដែល discover ឃើញនៅ resources នៅផ្នែកខាងក្នុងធ្វើឲ្យលម្អឿននៃភាពរីកចម្រើនរបស់គាត់កើនឡើងលឿនបាទអញ្ចឹងដូចបងប្រុសមួយគាត់បាននិយាយថាបន្ទាប់ពីគាត់ចូល Mastery 2.0 គាត់ស្គាល់អ្វីទៅដែលហៅថារសជាតិនៃការកើនឡើងនៃប្រាក់ចំណូលនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនគុណ2បាទហើយបងប្រុសមួយដែលគាត់បានបែងចែកការពីល្ងាចមិញតែប៉ុន្តែក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់គុណ4បាទអញ្ចឹងបេសកកម្មដែលយើងកំពុងតែបន្តធ្វើបាទហើយយើងបានធ្វើក្នុងរយៈពេល7មួយឆ្នាំនេះនៅក្នុងកម្មវិធី Mastery 2.0 គឺគោលដៅសំខាន់គឺជួយទៅដល់បងប្អូនយើងដែលជាសហគ្រិនបាទសហគ្រិនរបស់យើងនៅពេលបច្ចុប្បន្នគឺយើងមានបញ្ហាមួយគឺបញ្ហាដែលយើងអត់ដឹងថាតើយើងខ្លាំងអីយើងប្រកែអីក្តីស្រឡាញ់របស់យើងអីគេនៅពេលដែលគាត់អត់ដឹងថាគាត់ខ្លាំងអីបាទគាត់ធ្វើអីក៏ធ្វើដែរគាត់រត់តាមលុយបាទគាត់ជាអ្នកប្រមាញ់អញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់រត់តាមលុយរត់តាមឱកាសគាត់មិនបានប្រកាសឱកាសនៅពេលនោះធ្វើឲ្យគាត់ហត់នឿយបាទអស់កម្លាំងកម្លាំងដែលសំខាន់ដល់ខ្ញុំនៅនិយាយនៅទីនេះ2គឺអស់កម្លាំងលុយនិងអស់កម្លាំងចិត្តបាទ
chẳng được bây giờ có cầm lang lối có biến phản hà hay được bây giờ có cầm lang chất có biến phản hà chẳng được bây giờ mà đúng dương mình ban xoay vô là bị đây sẵn lành xoay vô là phép khăn thôi ai đồng nai chủ vật là chịu cảm một con miền bản nhà cứ ở thôn thiên pi sầm khăn và đại kiểm chặt tổng thạc cầm lang lối nâng cầm lang chất và chân nửa p đại bom ôn như được năm mastery thu pa nhau chúng ta sầm khăn đại cọt phơi ban cứ tam là dẹp ca pra nửa technologies môi trường luôn tầng psychological technologies mà thầy tha và chạy có phải chia đồng bày bằng bằng vật này cuộc bán và chạy cả chia đồng bay Boston rồi khơi được phiệp khăn chẳng được về để con chấp đàn à thì vọt lột đâm lại chất bỏ con bỏ cá được chưa xa con ăn làm được tam phiệp khăn bỏ con thôi business bỏ con bị phiệp đi chứ mà và đi chứ mà lươn chẳng đồ nhìn bà ông dây mua để con phơ real estate thì dạp bê bì khai con lột bàn tè chung nôn rồi lột về và chẳng chẳng và cứ tới chẳng và nẹ khlác con mà chân em có lộ bàn mà nó đọc được với tại quát quát phơ bì khai quát bàn lộ tờ đo rồi lấy quát tập thay một tiết quát thay một mặt hai chiếc tiết còn lội bàn bài sập được với tiết cho vậy được nhóm mơ khơi nơi bê đẹp nhóm bàn xoay dù nơi cái đây sẽ là nơi phép khăn là bọc nhóm nhóm chạp đà ăn vọt là cái ca mũi rôm dù mùi nâng ca chú chôm chơi nhóm bọc bọc ôn dưới được trong mastery thu bà nhóm dương khởi thà xã công là bao nhiêu công của xã là bao nhiêu miền sản tu miền phía bình chậm ra thầy dùng bài tập nhóm lời châu là một nạ riêng là bậc là ngày mai nhí mà là ngày mai nhí mà này thà để về đại dương phơ ca prarok là bị thi bậc cô là bao nhiêu bạn bạn cái đồ chia phần trọng cầm thi sắp xa thì về mỗi khái và nhóm đồng phơ đầu đó sọt tập này bạc nhom số ba nhom bị gì nhom mới khơi nơi nơi phía chỗ chị nơi phía bên chim ran đầu bạc cọt nhom mới khơi là cọt bạc cọt thắt cọt chi là nà kỳ đời xa xôn bay đẹp ôn kha đại có cặp bông thật tốt sơn được sai video đấy nhưng cặp bông được phơi đi và nơi bay được cọt châu được không cảm thấy và đời hai là mùi nước cọt miền ở bờ sạ được không cà châu cảm thấy away đa sầm khăn đại khi ông bạn sắp xa liên xô chung mùi năng Richard Dad rồi bỏ lộ Robert Kiyosaki nơi không chung nông Richard Dad tầm một phần bỏ lộ Robert Kiyosaki khi ông riêng ông bì vị thị giác là không ca tu tiên là cốt rồi bỏ business nên tu tiên là nà cốt rồi bỏ một nước và bắt đầu từ lỡ passion, strength and experience, past experience cho nên bây giờ khi ông mơ cả xa này có đáp phía xa bỏ cốt đáp xong đây bỏ cốt dư lòng bì tất chất bọc cót đang đầm đá play cho vật bọc cót nhưng mà dây thà bật ôn miên chùm nưa chật kết tha ở quay đà nẹ đất tì nơi không cảm thị bỏ dưới cót follow what's work hay ở quay đẹp nhau bằng hạt bằng hai miên là cái nạn nghi nghi simple giờ tại ăn what hay cót tự tù bán là tập hóa dịp lại cá chân xùm nô xua tha ta dương sẽ đề dọn chân có nhóm bàn dây thà mà sân dịp ôn chốn nhóm tình yêu tha ôn nâng o côn nhóm là thay nạc cột hay là ngày mấy ní còn dây còn bàn chơi ba mạ bỏ cột chô rù sắp đập hay còn nhiều pi đồng nai chỉ vật là bỏ cột môn pê chô cảm thi hay là mấy ní còn miền phiệp rì chìm rán còn plạc đô rùm cho mùi nâng cao bỏ cột krong mà krong đại cột phơ tên lời cầm rô à cho ngạc tròn và hay còn cột phong tại tổ sân nà nữ không cảm thấy bọn nhóm nó về đi đây và chân ở vậy được nhóm lực là nó cứ chia đầm ná về cả cam mũi đại nhóm ban mơ khơi chùa bọn nhóm đại nhóm trở đà về ba chế bọn tăng pi bọn mũi bọn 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 làm muốn nó về được nhóm chặt đàm đa lực lớn này và tam bất đầm ná lớn đi nhóm ban mơ khơi du hỏi muốn về nhóm chặt đàm tại đầm ná cả được nhóm chặt đàm cứ chạm pi qua đọt mũi ở vậy được nhóm ban phơ và bắt tay nhung thua được cầm chặt ở phía được tí tăng pi chân nam pi pon và mũi pi pon và mũi pi pon bẩn và hay dùng bây giờ là không về được nhung sắp xa đến số lần scope chia lại có nhung tay tại bóng ca nơ learning club để về được nhung thua ca nơ ông phía và chế độ cầm chặt trong bóng ông phía xem xét có nhung bóng ca nơ learning group
nên thật nhầm bóng cát ở miền nơi krom nạ sạc xa hay khi nhầm xâm rộp xâm rùn đặc biệt nhầm rùm lực la với nơi đồng nai chịu vất ca nghe để nhầm bàn thôi cả lòng máu hoặc nhầm bàn đàn thả ồ ta vất ở vay được nhầm phơ đặc biệt nít cực nhầm bàn thôi bị môn máu hơi tại vì môn máu cực nhầm phơ đòi sợ chật smart chật mình mới lạc nạ business về phát triển bán cực nhầm phải cho lạc nạ business rùm cho môi nâng purpose rùm cho môi nâng và thổ bổng nón đại khi nhóm bóng cao xâm rạp chi vật bọc nhóm cứ khi nhóm đá lơ vị thầy mỗi đài nhóm do chất cầm nâng do chi vật bọc nhóm thua chia xa nhóm do luôn nhóm thua chia ủ tế hoa xâm rạp nạ tầy nhóm miên vì nấy khi nhóm miên tùm lo nạ khó ca hát bột lúc đám tăng personal bọc nhóm lạ nạ bọc côn cơ rộng cơ xa nạ khó hòa chịu cáp đồng bấy bóng cát ở miền ở tỉnh Pol bóng cát ở miền cả ta chúng nói trong làm đẹp xây thiện chẳng là về lại nhóm bạn ba lời lời đi vị trí về cả cả một hệ kỹ sách này không mắc thì thủ khoa nhiều đã chỉ sự mất tỉnh Pol mấy mối hai tập vật ngày này cứ ngày đã master bài làm tan còn điểm chọn cảm thì happy birthday một sân chỉ còn nơi rú và chẳng ngày này cứ ngày happy birthday và còn đã có lo máu dương tại đại học cho luôn xa tờ cho mọi con tại vậy đài ở vậy đài khi nhóm tự tù ban là về ba chạm bán khi nhóm hiên đi dây tha master bọc nhóm có chia một nước một rung đài ban cho luôn nơi không cả chất công tạc nơi chủ vật bọc nhóm đồng bày ở phần lư nơi chủ vật bọc nhóm lư chạp bị bê đài quạt chiên chương chôl mà tập đầy cọng chiên được ngày thì mà phải mũi khai mình thôn á chẳng làm khai và khai vào mũi mình thôn á cứ là chẳng bị bọn đọc bầy và được bê để quạt chiên chương chô tập đầy cọng chia đồng bầy non vô nơi tu sân nạ bình chìa cô cũng nâng dân thật xa rồi bỏ rơi chữ đẹp rồi bỏ lộ Robert Kiyosaki chô mà sọc mà được bê nó cứ tầm khuôn khi nhóm tầm bóng bóng đại ban cho rùm nơi khả năng cảm thi rồi bỏ nhớ cứ còn miền cả lọc đầu chứ vật bóng còn miền phía bên trên ràng và chân vì cái chữ bên cả cả mũi đại bóng cả là đại miền cả riêng tốt hay ở ngoài được nhóm dân tí ní và sân chỉ bóng bóng dương để còn ban cho rùm cả vì thay mình là nghệ mình vì sẽ bóng bóng mà bị mà sẽ đi thử phải ở group 4 group 3 group 1 và để về quạt châu má quạt khơi quạt phơ chỉ xa xây đăng lư để phê với chim ra bỏ bỏ bốn như này không mà suy thủ bàn nhau tầng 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 o và tầng krom krom mà tầng bất sống bay để krom tí buồn đại quạt tơ tại chạp đá bàn phí sạp đá còn lên nè miền cá phạp đô chả ra này và nè khá quạt phạp đô tệ tông cho môi được tùm lọp nè không cá rút nơi bỏ quạt chỉ bỏ đọc quạt chạp đá một thua với môi đàm miền lạc nạ lo và sai chương môn đại quạt miền tùm lô khó trời chương môn chỉ vật trong cuộc sống mà còn lo sai chuyên môn và business mà còn lo sai chuyên môn là ra xem làm công ty buôn môn pe còn cho được không cảm thấy nhưng offer special program và đây là sọc cái cụ và nhưng còn phải bảy ngày còn trả chết mà mình là tại xem làm phụ quát nhưng đó chỉ complimentary ở quát hay xem làm bằng phổ dương được không công ty mua thì pi thì bảy quát bằng thải cá cho luôn thay bật tốt cả đội chiến mình khó mà chiến luôn chẳng được bây giờ quạt châu máu quạt miền phía bên chúng ta để ra quạt bàn chụp ni quạt bật to thì không cần quạt nơi chưa được xa trusty expert master class chẳng ở ngoài được nhóm gì thì tin đi và cứ chia đồng nào về cả cam chủ vật mỗi đại nhóm bàn bọc cả nơi không trong một bao nhiêu sẽ được không phía ông leadership cứ dùng miền về cả cam bao nhiêu cứ to lead humanity into success and financial growth và đặc norm mà nút tất cả phép chúc chơi được phép thì chỉ là phải là thổ và chúc chơi đầy dân dân được tí đích cư sự đánh số phơi chật số có phép lộ và chúng nó càng là trong cơ xa miền phép được cùng và miền tình đạo đó là được trong sự cùng ca châu rôn chui áp hiệp vọt sự cùng và chắc miền chứ ra có lo mau nó phê bạch nó phê thamay thamay đi những khởi thảo bỏ ôn nhớ bàn châu rùm được không cam phép sử cung bàn châu rùm được không ca tạp hiệp vọt và mặt phép một nút và chúng nó tìm mua được nhóm sự kết khơi cư nở phê để quạt
រៀនសូត្របានភាគច្រើនគាត់ខ្លះជាអ្នកដឹកនាំល្អនៅក្នុងក្រុមរបស់គាត់នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់ហើយគាត់ចាប់ផ្ដើមទទួលបាននូវការកោតសរសើរពីក្រុមការងាររបស់គាត់តែពីមុនគាត់មានអារម្មណ៍ថាគាត់ពិបាកនៅក្នុងការដឹកនាំពិបាកនៅក្នុងការសម្របសម្រួលក្រុមការងាររបស់គាត់តែនៅពេលបច្ចុប្បន្នគាត់ feel ដោយសារភាពរីកចម្រើនមួយដែលអ្នកខ្លះគាត់គិតថាគាត់ពិបាកនៅក្នុងការស្វែងយល់បាទសម្រាប់ខ្ញុំគឺនៅពេលដែលខ្ញុំសិក្សាជាមួយនឹងគ្រូធំរបស់ខ្ញុំនៅសហរដ្ឋអាមេរិកគាត់តែងតែនិយាយថាភាពរីកចម្រើនរបស់យើងគឺពេលខ្លះគឺ power របស់យើងអំណាចរបស់យើងមានន័យថាទីមួយគឺយើងអាចបញ្ជាខ្លួនយើងបានឲ្យយើងមានវិន័យល្អមានទម្លាប់ល្អយើងបញ្ជាខ្លួនយើងឲ្យធ្វើសកម្មភាពចាំបាច់ដើម្បីយើងទទួលបានភាពរីកចម្រើនហើយបន្តមកទៀតគឺយើងមានឥទ្ធិពលយើងមានអំណាចនៅក្នុងការសម្របសម្រួលដឹកនាំក្រុមការងាររបស់យើងឲ្យគាត់ធ្វើកិច្ចការប្រកបដោយយកចិត្តទុកដាក់និងធ្វើប្រកបដោយវិន័យធ្វើប្រកបដោយទម្លាប់មួយដើម្បីបង្កើតនូវលទ្ធផលការងារប្រកបដោយភាពរីកចម្រើនបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនយើងបន្តនៅក្នុងការបេសកកម្មជីវិតរបស់យើងគឺ grow បាទ learn and grow យើងត្រូវ learn យើងត្រូវ grow នៅពេលដែលយើង learn យើង grow the more you learn the more you earn នៅពេលដែលយើងរៀនបានកាន់តែច្រើនយើងទទួលបានប្រាក់ចំណូលកាន់តែច្រើនបន្តែនៅពេលដែលយើងវិភាគពាក្យថា income មនុស្សភាគច្រើននៅពេលដែលគាត់និយាយពាក្យថា income គាត់និយាយរឿងលុយលុយលុយលុយបាទមុនពេលយើងបានលុយតើ income អីខ្លះដែលយើងអាចមានបាទដូចនៅក្នុងចំណោមបងប្អូនយើងនៅក្នុង mastery អ្នកខ្លះគាត់កើនឡើងនៅ relational income បាទគាត់កើនឡើងនៅការតំណែងក្រុមគ្រួសារគាត់មានសុភមង្គលគាត់មានភាពសប្បាយរីករាយបាទគាត់មានជំនឿចិត្តបាទអ្នកខ្លះពីមុនមកគាត់ feel ថានៅពេលដែលគាត់ទៅអង្គុយទៅជជែកជាមួយនឹងអ្នកដែលមានជាងគាត់អ្នកដែលមានតម្លៃធំជាងគាត់នៅក្នុងជួររដ្ឋាភិបាលគាត់មានអារម្មណ៍ថាគាត់ហាក់ដូចជាមិនសូវមានទំនុកចិត្តតែបន្ទាប់ពីគាត់បានសិក្សារៀនសូត្រអនុវត្តនៅចិត្តសាស្ត្រក៏ដូចជាយុទ្ធសាស្ត្រនៅក្នុង mastery គាត់ចាប់ផ្ដើមអនុវត្តគាត់ចាប់ផ្ដើមហ៊ានគាត់ចាប់ផ្ដើមទទួលបាននូវការគោរពការសរសើរពីអ្នកដែលគាត់មានឋានៈធំជាងគាត់ចឹងនេះនៅក្នុងទម្រង់នៃ personal development នៅពេលដែលយើងនិយាយពាក្យថា income ទទួលបានការគោរពការរាប់អានក៏ជា income ដែរចំណូលបាទការកើនឡើងអានេះគឺជាឫសគល់មួយដែលមនុស្សភាគច្រើនគាត់ប្រែពាក្យថា income គឺប្រាក់ចំណូលបាទនៅពេលដែលយើងគិតឲ្យស៊ីជ្រៅពាក្យថា income គឺ growth បាទ improvements enhancement បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងទទួលបាននៅការផ្លាស់ប្ដូរលុយវាគឺជាធាតុបំសំនៅពេលដែលយើងចេះដឹងនៅពេលដែលយើងមានសម្បត្តិពិសោធន៍នៅពេលដែលយើងមានកិត្តិយសគេឈ្មោះនៅពេលដែលយើងមានតំណែងល្អនៅពេលដែលយើងមានគុណភាពផលិតផលសេវាកម្មល្អនៅពេលនោះលុយវាត្រូវបាន attract តាមរយៈអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយពីខាងដើមបើសិនជាយើងអត់មានគេឈ្មោះល្អយើងអត់មានទំលាប់ល្អយើងអត់មានចំណេះដឹងយើងអត់មានបទពិសោធន៍យើងអត់មានសមត្ថភាពយើងអត់មានការតំណងនៅក្នុងសង្គមបានល្អប្រសើរបាទផលិតផលឬក៏សេវាកម្មរបស់យើងអត់មានគុណភាពល្អប្រសើរអញ្ចឹងលុយក៏មិននៅក្បែរយើងដែរព្រោះលុយត្រូវការភាពតេទៀងបើសិនជាយើងមិនមានភាពតេទៀងបាទទាំងលុយទាំងមនុស្សល្អល្អគាត់មិននៅក្បែរយើងទេដោយបងប្រុសមួយនៅពេលបច្ចុប្បន្នគាត់តែងតែនិយាយថាអ្វីដែលគាត់ធ្វើបានគឺគាត់ attract the right people ចូលទៅក្នុងក្រុមការងាររបស់គាត់អញ្ចឹងធ្វើឲ្យលោកវឿននៃភាពរីកចម្រើនរបស់គាត់ដើរទៅមុខលឿនអញ្ចឹង attraction គឺជាចំណែកមួយនៃ income ដែលនៅពេលដែលយើង create more power to attract បាទភាពរីកចម្រើនរបស់យើងមានលឿនដែល Jim Rohn បាទ philosopher របស់សហរដ្ឋអាមេរិកគាត់តែងតែនិយាយថា success is what you attract ហើយភាពជោគជ័យគឺអ្វីមួយដែលយើង attract មកនៅពេលដែលយើង when you become an attractive person នៅពេលដែលយើងខ្លះទៅជាមនុស្សម្នាក់ដែលមានភាពតេទៀងភាពតេទៀងរបស់យើងដោយសារអីខ្លះសមត្ថភាពចំណេះដឹងជំនាញសេចក្តីស្មោះត្រង់បាទភាពអត់ធ្មត់អាកប្បកិរិយាទម្លាប់ល្អប្រសើរកិត្តិយសគេឈ្មោះរបស់យើងល្អនៅពេលនេះគឺយើង attract បាទ attract attraction គឺជាមូលដ្ឋានគ្រឹះដែលធ្វើឲ្យយើងទទួលបានភាពជោគជ័យ
chân xâm rạp ở vậy là trong sự kiện khơi bóng bổ dừng được trong Mastery 2.0 cứ quát miền lạc cả nạn xâm bản với cái quát chạp ra mặt trapped trapped hay ở vậy là khi ông cầm phong tại kết hai bàn mơ khơi tầm ra play cứ bật to pi quát chọc bà trong tìm môi trong tìm pi quát chọc trong nâng bằng cao nơi dân là cả để trong ca chui trông trên quát đại là vậy để nhóm nâng riêng chăm cứ self reliance và là phụ quát quan trọng được khuôn ai bán nơi không chúng nào không bỏ phụ quát để quát ai bằng to về cả cam nơi mastery thua chúng vừa bỏ quát trên chúng ra đại chúng chưa chuyện tha nơi về để nhóm introduce nơi strategy nơi dân ca để nhóm ban design xem là phụ quát quát nâng tự yếu quát nâng về chất đại gia tái viết cứ chia với mũi đài đôi Peter Drucker còn nhận vì ông ca đại luôn nơi đại luôn ai rồi có ông ở phía đại luôn nơi đại luôn ai rồi có Chrome đại luôn nơi đại luôn ai vì này thằng cốt cứ chia Chrome nơi mà Chrome đài miền ca vô chất vô thlàm thế rồi hai cốt chui chôm trên hiện tôi bình tâm áo thưa ai đầm nai ca ăn ở bọn là chi và cam bỏ cốt đi chậm ra và chân chúng chưa chạy tha nếu về đại quát bằng to đầm na chưa vào được quát bằng to bị quát bàn hát vật vơn pleasure trận yết tử xa tầng số cổ phim tầng cái ca chỉ tra tầng nẹt tầng nó crom cua xa ca crom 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 ca nghi crom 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 hôn mà tầng nẹt tầng nó mua ở tệ chôn còn vật vơn tra hơn và to bị vào mũi khai nên tới nhưng chưa chạy than được về đại nhóm launch được về đại nhóm introduce nơi chưa được ca tham mây là phụ quát chúng chưa chạy thành nét đã commit code nâng bằng to 2x, 3x, 4x, 5x, 6x, rồi có 10x business và code income rồi bà con và nhầm giấy đại sao ta miền thoát tàng xong bây giờ nét đại miền prạ khai và miền tập bất nâng nông krong mastery bao dương miền được pin nét và miền bóng pro mối code double income bà con đại prạ khai bà con phí môn còn giấy thác tổ phải chất bùa chất pi bón để về đặt bó tôi phải là bạn bùa bón mình bó pro mùi tiết để con miền nó cả không cả đặt bó ta có chút nọt thừa sập và sân thì con chơi tờ khai bạn chúng tôi bó con đang đặt bó ta có trăm bài tờ ấy và sân chỉ con nơi phụng phí và tỏ bị con châu được không mastery con bàn và cả chrome hôn mùi hay nâng và chẳng có trainers nơi phụng phí có thơ ca ngôi chrome hôn để có khẩu phụng thực phơ rồi hãy quát dedicate và quát lẽ bằng pay và liệu quát cài mau xả tất đầm bầy và đo ca chui trôm chơi cho đo chrome hôn để quát bàn cài và vậy để lỗ cứ chrome hôn để quát bằng cài mình chăm ba miền quát ở miền quát từ chui từ group chrome từ đậm nom vì bằng khai từ bằng khai ông phép rồi hồi đại khổ này và chắc là vậy được trong giới được tí nít cứ chia lát phong này ca đại dương miền bắc cả ca mỗi chú bạc lót được trong ca chui ao bỏ bộ nhớ vì sẽ sạc cần được trong trong nào mastery 2.0 và cứ to lead humanity into success and financial growth nick chỉ bắc cả cam chân vậy để khi ông lực là được tí nick cứ chỉ bỏ phía sau bớt được trong trong nào bỏ bộ nhớ đại quạt bàn từ tua trên pi mastery 2.0 đại chúng chưa chạy ra bóng ổn chưa phải chuyển lưu mà đó phải đo tiết nhóm dây tận đai chúng muốn làm vậy được nhóm bạn lựa lại từ mastery 2.0 để sao sản phẩm nhóm bạn đã pay phải cho bạn chịu vất là bọc nhóm pay liền bọc nhóm cầm càng hay bọc nhóm cứ chưa thua ca giảm chất ăn chúng muốn làm bóng ổn trong mastery 2.0 mình mới thấy nhóm bạn đã tết đã chui support con và cầm nhóm còn o khnì để pay để con cho cảm thi cầu cảm thi môn cảm thi và dương kết bị cha na tam đan mơ phê phê chấm ra sắc xa ông phi vì thi xa nạc rộng ca chui trôm chơi lên sắc xa ông phi cả ta nè xe bó con đại sao nhóm chỉ khâu nhóm trời đăng là ta nhóm phơi giảng mạch đầm bởi quạt xoa như rộng nên là bó đại quạt trong bàn ta ở vây tới đây chia tầm rời ca ở vây tới chỉ cô đại ở vây tới chỉ cái đây dùm bần bó con và tôi bó tiết nếu về đại quạt đăng cái đây dùm bần quạt đăng câu đại để quạt trong bàn hay dương trừ ignite the passion link dream into purpose câu đại và quạt sao cho môi nó vật thổ bổng nó
động vài chẳng có từ xoay rồi nơi mùa là hạt hạt ấy bạn thì có trong xong ra chụp cái nào vậy thì có trong bàn ở độ xoay bóng ổn dương là tí nít được cái này được về đã ở độ xoay bóng ổn dương trong bàn ấy ở vậy dùng khăn cứ dùng từ role purpose nó thổ bổng nó mùa là hạt và nơi về để dùng đang mùa là hạt passion dương là miền nơi an được phim miền nơi personal power nơi ắt nơi ăn được phép to luôn là bởi dùng take action về các những toàn chế ấy cũng còn theo vậy để dùng khăn cứ dùng miền the passion nơi về để dùng the passion dùng chấp ra miền ăn được phép nơi về để dùng miền ăn được phép dùng phơi cam một phép dùng phơi cam phép dùng riêng dùng phơi dùng riêng dùng phơi dùng được tụ bàn lọt phò nơi về để dùng chui support của quad sway rồi nơi có thuộc bóng non khơi hơi dùng chui rồi nơi mùa hạt khơi hơi ở vậy là dùng trời rồi tiền nó cứ sắc xa xoay dù là ông bị blocks ông bị cả ta riêng sẽ ổn sạc đại ổn sạc xong khám cứ luôn còn nâng cả ta môi chụp nô tiết đại cả trên vì cả ta khẳng cảng chẳng được về đại dương rau và thổ bằng non rau cô đại chỉ vật bọc quạt khơi nhá dương rau và thổ bằng non rau mùi hạt khơi nhá dương trời rau cả ta riêng sẽ đó ra rút một môn hiệp chụp chơi dương nghe riêng sẽ cả một phép là dương phơ bị một ngày tới một ngày bị na còn phơ bàn và ta ở đây là sủng khác cứ là tập hợp dương phơ sẽ cả một phép bán ta là tập hợp khóc này why đại sao thì dương miên cả ta liền sẽ Obama tha và sân chị bom ổn hơn coi được nhom chân rồi hai nước khăng mốc kẻ đạn lôi kẻ đạn mi kẻ đạn pin ao dương lục đại từ giờ ta ở đây là sủng khác nơi mông dương đấy cứ cứ chọn bạn chẳng những mơ khơi những mơ khơi bia những mơ khơi bên những mơ khơi lôi ta vậy để dương sống đã rê rê đó dương được về để dương luôn đại tới dương miệng cả chợ rê rê dương đại cả chợ đi coi rồi nè rồi băng rồi bao dương được về ní ở vậy để dùng cặp bông ta sừng cọt ngôn cứ nó cũng nên là bao dương belief là bao dương attitude là bao dương cách kể ra là bao dương tụm lọp nâng nông ca rụt nâng mật phẹt bọc ôn trong cổ xa rồi dư đã chia rộng bằng dân ta dương thua dạng mạch dương mạnh ai đồ xa xa là hật ba thế và thì dương trời thua cứ dương trời synchronize dương trời thua process mỗi cái hạt alignment đôi bọc ôn dương nâng nông mastery thu phá nhau đã là nẹ khá là hồn đó còn mình phản nhạc trong cổ xa sơ tại bài bạc nế nâng phê đại quạt dâu dương đồ xa bọc dương thực ra và mấy phía dưới trời rời khi mình phía mình cùng chẳng riêng là lại chẳng bóng phố mình ai ta ô đâm bây nhau chút chơi lươn và đồ đồ mà nụ đài rộp an vì thế đồ bóng phố và đồ ăn cá thì và đồ ăn cá kì đồ ăn cá kì ra bóng được dựng đồ ăn tạm trở lại dựng đồ thùng lò dựng đồ dùng lừa dựng đồ nơi ca vô lực khởi dựng đồ nó phát ngọt ngọt chẳng nơi bây để dựng đồ và chỉ vẫn chấp ra mình cả lập đồ chân ở vậy là khi nhóm chuẩn bị chung được tí đi cứ chia phê sẽ cả cảm bà sân chỉ nhóm trong cả nghe có đồ chữ bò và ôn để không hoàn thành thủ khoa nhau mình miễn phê cả cảm cho bà lo thế phía bình chúng ta là bỏ dưỡng gọi miền này ớt miền đôi bò ôn là quạt bàn lực lang thà quạt đa vùng về chiếc đọc cho năm chiếc một phẩy cho năm bà nó chưa được thoa mà đà, sản phẩm chưa được thoa mà đà. À vậy là tầm khăn cứ dương start from somewhere, dương tới chấp ra vị trí mọi nam mùi. Vậy đôi nẹt khá, nẹt chụp chi mùi chùm nôn đài bóng bóng phá chì score brand và quát ông mà được đối KFC. Và KFC cứ quát chấp ra được về quát ở dụ học lại. Và hay nẹt khá thiết quát chấp ra được về đài quát ở dụ học chiêng, ha chiêng. Bạn chẳng ở bà nhà thì về lê chấp ra mình ấy thì còn thật thà bờ sân chỉ dương bạn chấp ra early để chúng ta thì dễ cha xâm rạp mẹ đại bà ca thơ ca này không có muốn chỉ tu tới quạt cho ca giờ lại early hay quạt live early và xa chiêng cho late hay live early để class cho late live late có mình lo này nè đã châu early hay finish early là chỉ có tránh để ra có finish nó là
chẳng nơi không đồng nai chỉ vật bỏ dưới ưu thở hồ đã khác quạt start crom hôn early nơi bề quạt đời mày chẳng quạt financial success quạt chụp chơi phát hành thuốc early này chẳng quạt ai exit quạt ai đa trên vì crom hôn bỏ quạt nơi bề quạt là dụ xàm chiếc xài chiếc quạt đa bạc và đội bóng xoay nơi không Matri 2.0 Group 2 nơi bề đại quạt chô nơi không cảm thấy quạt bàn cầm nạt câu đai của quạt quạt chọn miền freedom quạt chọn thua ở business bỏ quạt ai đã đòi mình chạm bắt miền bỏ miền quạt chân room chủ môi nâng phê cả cam chủ vật room chủ môi nâng bật thậu non trong chủ vật bỏ quạt room chủ môi nâng phê cả cam này trong ca ngày bỏ nhóm cái đầu chỉ bỏ ôn như này trong mastery 2.0 đại kiện của chúng ta mơ khơi này trong mastery bỏ dưới cứ dương miền chặt tổ thạch chỉ bất thế trà នៅក្នុងវិស័យការគ្រប់គ្រងអាជីវកម្មនៅក្នុងវិស័យភាពជាអ្នកដឹកនាំនិងការគ្រប់គ្រងនៅក្នុងវិស័យការគ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុផ្នែកគណនេយ្យបាទអីផ្សេងផ្សេងទៀតតែខ្ញុំចាត់ទុកគាត់ដូចជាព្រឹទ្ធាចារ្យអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងអាចធ្វើបានគឺយើងបង្កើតទៅជាគម្រោងដែលខ្ញុំកំពុងតែផ្តល់ឱកាសដូចបងប្រុសម្នាក់នៅក្នុងចំណោមក្រុមទី2និងក្រុមទី1គាត់បានចូលរួមចំណែកនៅក្នុងការបង្ហាត់បង្ហាញទៅដល់បងប្អូនយើងដែលគាត់ត្រូវការការរៀបចំនៅប្រព័ន្ធក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់ឲ្យមានលក្ខណៈល្អប្រសើរដោយសារបងប្រុសម្នាក់គាត់នៅក្នុងក្រុមហ៊ុន Martha Million Dollar Company ដែលគាត់ទទួលបន្ទុកធ្វើម៉េចសម្រាប់ឲ្យបាន10លានដុល្លារនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់ក្នុងមួយឆ្នាំហើយបងប្រុសម្នាក់ទៀតគាត់ធ្វើការនៅក្នុងក្រុមហ៊ុន International មួយដែលជាក្រុមហ៊ុន Multi Billion បាទសូមជាស្ដីគឺ Multi Billion មានថាក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់មានលក្ខណៈមួយដែលរីចម្រើនឆាកអន្តរជាតិក៏ដូចជាក្នុងប្រជាជាតិកម្ពុជារបស់យើងអញ្ចឹងដោយសារតែយើងស្វែងយល់អំពីវត្ថុបំណងនៅក្នុងជីវិតរបស់គាត់យើងបានបង្កើតនៅគម្រោងមួយគឺការបង្ហាត់បង្ហាញពិសេសជា private VIP mentoring program ដែលផ្ដល់ជូនគាត់ដើម្បីជួយគាត់ឲ្យសម្រេចបាននៅគោលដៅរបស់គាត់នៅក្នុងពេលវេលាដ៏លឿនបំផុតដែលល្ងាច3នេះគាត់បាននិយាយថាគាត់លក់គ្រឿងចាក់របស់គាត់បានជាច្រើនគ្រឿងនៅក្នុងរយៈពេលប្រហែលសប្តាហ៍នេះហើយគាត់បាននិយាយថាគាត់សម្រេចបាននៅថវិការបស់ក៏ប្រាក់ចំណូលរបស់គាត់ដែលពីមុនគាត់រកមួយឆ្នាំបន្ទាប់ពីគាត់ចូល Mastery គាត់ធ្វើតែ3ទៅ4ខែស្មើនឹងប្រាក់ចំណូលមួយឆ្នាំ powerful មែនទែនបាទអញ្ចឹងបេសកកម្មរបស់ពួកខ្ញុំដែលយើងកំពុងទៅធ្វើជាមួយគាត់គឺយើងកំពុងតែរៀបចំនៅប្រព័ន្ធបាទនៅពេលបច្ចុប្បន្នគាត់កំពុងតែយកយុទ្ធសាស្ត្រដែលយើងបានប្រោះជូនគាត់កំពុងតែរៀបចំប្រព័ន្ធក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់បាទប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងសារពើប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងបុគ្គលិកប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងផ្នែកគណនេយ្យផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងការបញ្ជាទិញបាទអញ្ចឹងសួរថាខ្ញុំចេះអាហ្នឹងគឺខ្ញុំអត់ចេះទេអ្វីដែលសំខាន់គឺខ្ញុំជាខូចបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលខ្ញុំមើលឃើញថាគាត់ត្រូវការអីខ្លះយើងបានសហការជាមួយអ្នកដែលគាត់មានចំណេះដឹងគាត់មានជំនាញខាងហ្នឹងបាទខ្ញុំនឹងគាត់ជាមួយនឹងក្រុមខ្ញុំនឹងគាត់ជាម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនគឺយើងមានតួនាទីនៅក្នុងការចងអល់ប្រាប់អ្នកជំនាញបាទអ្នកបច្ចេកទេសថាអូក្រុមហ៊ុនត្រូវការនេះក្រុមហ៊ុនត្រូវការនេះអញ្ចឹងអ្នកបច្ចេកទេសត្រូវធ្វើតាមអញ្ចឹងមិនយូរទេខ្ញុំជឿជាក់ថាដំណើរជីវិតរបស់គាត់នឹងមានសេរីភាពបំលែងក្រុមហ៊ុនលក្ខណៈគ្រួសាររបស់គាត់ឲ្យក្លាយទៅជាក្រុមហ៊ុនដែលមានទម្រង់មួយដែលគាត់អាចមាន freedom ដែលខ្ញុំតែងតែនិយាយនៅក្នុង mastery ខ្ញុំនិយាយថា the pathway to freedom is first I do it second we do it and third they do it ចឹងនៅពេលបច្ចុប្បន្នក្រុមហ៊ុនដែលយើងចាប់ផ្ដើមលក្ខណៈគ្រួសារគឺយើងនិយាយថា I do it បន្តមកទៀតយើងគឺ a team ចាំបាទយើងមានក្រុមការងារនៅពេលបច្ចុប្បន្នយើងមានក្រុមការងារយើងនិយាយថា we do it ដោយសារយើងចូលរួមក្នុងការធ្វើនៅពេលដំណាក់កាលមួយនៅពេលដែលយើងមានប្រព័ន្ធយើងមាន process យើងមានដំណើរការនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការការងារគ្រប់ department គ្រប់ផ្នែកទាំងអស់បាទយើងអាចចូលនៅខាងក្រៅក្រុមហ៊ុនរបស់យើងហើយយើងនិយាយថា they do it នៅពេលនោះគឺយើង freedom បាទអញ្ចឹងដំណើរផ្លូវដែលយើងកំពុងតែដើរដោយសារសម្រាប់ខ្ញុំទទួលបាននូវការបង្វឹកពី
crew khi ông nơi càng cao đại quát miền trong môn lạc nạ chỉ franchise chắc nhom vô đằng rừng đằng bàn chà cô xong hay chỉ tôn và chỉ tôn đại được về phát cho bọn nhom miền chỉ xe nhom miền chỉ ca chạp chỉ đại cu chỉ mùi đằng bọn ôn chứ đại cấp công tác phơi lạc nạ chỉ trong môn hay nhom công tác ba xem ra bọn ôn xem ra sai sai là hết quạt cục chrome chân vậy đại nhom phơi đại sa đại nhom riêng bàn vị cru và nhom đại quạt miền franchise này sao làm đấy hay là miền mật phẹt nơi Singapore còn miền franchise business và còn chỉ founder cho nên bên đây dưỡng sắc xa chủ mua những founder đã có chấp đang pi là đặt trong cơ sở cho những đơn hợp tác đầm na ca đã chấp đang pi chủ hiện tìm mua tìm tìm bay tìm mua tìm pram đó còn đa chơi bị cầm hôn hay cầm hôn cả để riêng thuê đo con đường pi con đường bay con đường buôn con đường pram là các con đường đọc lỡ đọc tiết cho những bàn đần hơi ở vậy đại miền lạc nào lo xa lúc cứ ca bằng vật là mọi thứ luôn mình cho chủ môi nâng life coach chủ môi nâng relationship coaching chẳng đợi xa trong cuộc phong tài tập tu là certification bị Krom Tony Robbins và dương liên tầng business coaching dương liên tầng relationship coaching dương liên tầng life coaching chẳng dương miền lạc nào mua thì sẽ nó hay cứ chỉ ắt cầm bàn đại phơ ao bom bom dương được không mastery thu phong ở vào đi chấm rác đại sa tái dương bẩn châu nơi cầm thì muối đại trainer speaker class quạt ắt ắt ai nâng chạm châu được không này đi bán cứ tạo tông chúng mua nâng đại khi mà bom được phơ cứ room châu tăng bị spiritual coach luôn tăng life and relationship coach và hay bắt đầu mà tiếp nên trong nước cử miền business and investment chẳng nó về đây dùng bị châu chẳng tăng khơi thả là bươn để phê phê chấm ra bọc gót càng lượng và chẳng bàn bọc xoay mỗi gót như dây cả vì xin là nghệ mấy nước về đây dùng bởi rộp cầm thì bật chọc cầm thì mà thì thủ phải ở rộp thú ở vậy để gót thì chấm ra ăn tràn và tăng lời chất tăng tận nẹt tận nâu nơi trong cầm cua sa bọc cọt vì thế cầm hồn bọc cọt này còn như thế cọt ai bằng cao ở miền nơi prạ chấm nâu sma nâng bị môn cọt rồng một trăm năm được trong lòng về tại bay buồn khai và hay miền bọc pro đại cọt bàn chạy được lệ nghịch mấy còn như thế cầm hồn bọc cọt prạ chấm nâu quân được buồn và to bị cọt châu rôm được trong master thủ phan nhau hay miền bọc pro mới còn như vậy vì và chúng tôi bỏ cọt con đồng pi miền bỏ pro môi để cọt như thế ta đặc biệt cọt cho bác sĩ thu khoan nhau tập bật tận nhận tận lòng cầu xa bỏ cọt sơ để đạt chơi và sơ để đạt chơi ta được to bị cọt trốn có tụ tụ ban được cả bỏ vợ vì nhóm nơi chưa được xa cho đôi chia chất được xa vì nhóm tới cọt vô tại an ward cầu cầu xa tận nhận tận lòng xóa mấy phe gì bỏ cọt con bốc mây đại mây và bốc cam đại cam cái nhà lò ai quạt bàn chạy nghệ mạnh powerful mẹn tệ và hơi miền nẹ đài quạt nơi khmer hãy dùng một phây pram chân nắm quạt bằng ca tự chia cổng hôn là cho nạ trọp mối tâu về bà chạy bán tại ở vây đã dùng khẳng bọn bọn trời chăm dùng đầy mối cứ kê này dây thà small is the new big mà bọn bọn dương mà stay thu phoan nhau để gặp bọn tại tốt sản được về đi hãy bọn bọn tên o để gặp bọn tại tốt sản và nô tốc và set cô đến còn dây thà small is the new big và à tôi về cứ chia à thông là thằng nào cốt rồi có à tôi cứ chia à thông mình đây thầm ấy mình được dương bong bà sân chia bong ca bốn năm bài sấp hay bờ bong từ khơi nhóm nơi trăm bài sấp nhưng chỉ câu ngà và hay bà sân chia nhóm khơi bong tại năm ca năm bay được cao thấp và ôn vào chỉ câu ngà chân phía xa mới đã kể vậy thà small is the new big nơi bây đại dương chấp đang cái mà mẹ pin đấy vì chỉ đồng nào play mũi đại dương happy world nơi crom càng ngày bao nhiêu nơi trong crom hơn bao nhiêu ở đi chấm ra chân dương expand và dương scale up đối miên crew bồng vật mà mẹ đã sao rồi đấy còn lục bay mình tên cứ
យុទ្ធសាស្ត្ររបស់គាត់គឺ scale up scale up scale up ដែលថាធ្វើម៉េចឲ្យក្រុមហ៊ុនរបស់យើងគឺ up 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 រីកចម្រើនរហូតបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលពួកគាត់ចាប់ផ្ដើមធ្វើអ្វីមួយពីតូចទៅខ្ញុំមានសុទ្ធតិនិយមបាទខ្ញុំមានសុទ្ធតិនិយមមានការមើលឃើញនៅអនាគតរបស់គាត់ថាគាត់នឹងទៅណារួមជាមួយនឹងយន្តការដែលខ្ញុំកំពុងតែបង្កើតសម្រាប់ពួកគាត់ឲ្យគាត់បន្តដំណើរជីវិតនៅក្នុង mastery បន្តពីគាត់ចប់ហើយគាត់ត្រូវសហការគ្នាដើម្បីឲ្យគាត់បន្តនៅក្នុងការរីកចម្រើននៅក្នុងទម្រង់មួយដែលយើងប្រើបេះដូងដើម្បីរងរបានបេះដូងយើងប្រើបេះដូងដើម្បីការជួយជួយជ្រែកគ្នាទៅវិញទៅមកដោយសារយើងទាំងអស់គ្នាគឺជាបាទដែលខ្ញុំចាត់ទុកថាម្នាក់យើងម្នាក់ម្នាក់គឺជាកូនរបស់ព្រះទោះបីយើងកាន់សាសនាណាក៏ដោយយើងជាកូនរបស់ព្រះយើងគឺជា the agent of God បាទមិនថាយើងកាន់សាសនាណាទេបាទខ្ញុំពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ជា the agent of God សាប្រុសនៅក្តីស្រឡាញ់សាប្រុសនៅការជួយជ្រោមជ្រែងដោយប្រើបេះដូងដើម្បីជួយមនុស្សអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ចប់នៅក្នុងកម្មវិធី Mastery ខ្ញុំមកកើតទៅជាយន្តការមួយដែលអនុញ្ញាតឲ្យពួកគាត់បន្តបេសកកម្ម Mastery 2.0 ពីមួយពេលទៅមួយពេលធ្វើឲ្យក្រុមការងាររបស់គាត់នៅតែទទួលបាននៃការជួយជ្រោមជ្រែងពិសេសនៅក្នុងក្រុមពួកគាត់ដែលខ្ញុំនឹងរៀបចំឲ្យមានលក្ខណៈជា Peer Coaching Peer Coaching មានន័យថាគាត់អាចដោយសារនៅពេលបច្ចុប្បន្នតាប៉ុតទៅពួកគាត់ភាគច្រើនគឺខ្លាចជា Coach បាត់ទៅហើយបាទទោះបីនៅក្នុង Mastery 2.0 ខ្ញុំមិនបានដាក់ឈ្មោះកម្មវិធីថា Learn How to Be a Coach ឬក៏ Coaching Strategy គឺអត់ទេតែជាក់ស្ដែងខ្ញុំបានទៅជ្រាបចូលបាទដោយសារអត្តកម្បាំងនៃភាពជោគជ័យរបស់បុគ្គលដោយបងប្រុសដែលគាត់ប្រាក់ចំណូលរបស់គាត់គុណនឹង2មូលហេតុដែលសារតែនៅពេលដែលគាត់ធៀបជាមួយខ្ញុំគឺខ្ញុំបញ្ជ្រាបចូលនៅយុទ្ធសាស្ត្រនៅក្នុងការបង្វឹកទីសាស្ត្រនៅក្នុងការបង្វឹកនៅពេលដែលគាត់យកទៅប្រើប្រាស់នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់ក៏ដូចជា industry ទាំងមូលនៅក្នុង block របស់ពួកគាត់នៅក្នុង sector របស់ពួកគាត់បាទនៅក្នុងផ្នែកនៃពួកគាត់នៅក្នុងស្រុកខ្មែររបស់យើងគេទទួលស្គាល់ថាគាត់ជា superstar អញ្ចឹងប្រាក់ចំណូលរបស់គាត់ចេញពីក្រុមហ៊ុនតែគាត់កំពុងធ្វើការក៏កើនឡើងហើយលើកពីនេះនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនដែលគាត់មានផ្ទាល់ខ្លួនរបស់គាត់ប្រាក់ចំណូលរបស់គាត់ក៏កើនឡើងបាទនៅពេលដែលខ្ញុំ challenge ឲ្យគាត់គុណនឹង2គាត់ឡើងគុណនឹង2គុណនឹង3គុណនឹង4បាទអញ្ចឹងអត្តកម្បាំងដែលបង្កប់នៅក្នុង mastery មួយដែលសំខាន់នោះគឺម្នាក់ម្នាក់ដែលខ្ញុំនិយាយថា everyone is a coach ចំពោះនៅពេលដែលចាប់ផ្ដើមយើងខ្ញុំមានយុទ្ធសាស្ត្រមួយចំនួននៅក្នុងនោះដែលធ្វើឲ្យគាត់ខ្លាចទៅជា coach ដល់មិនដឹងខ្លួនឥឡូវមានបងប្រុសមួយគាត់ខ្លាចទៅជា youth coach មានបងប្រុសមួយដែលគាត់នៅធ្វើការតែគាត់ចាប់ផ្ដើមបង្វឹកមានបងប្រុសមួយដែលគាត់ទើបតែចប់ពីការងារតែការងាររបស់គាត់គាត់ធ្វើជា20ឆ្នាំហើយឥឡូវគាត់ចាប់ផ្ដើមបង្ហាត់បង្ហាញគាត់ចាប់ផ្ដើមបរៀនហើយគាត់មានអតិជនច្រើនដែលថាគាត់មានសមត្ថភាពតែអ្វីដែលសំខាន់គឺយុទ្ធសាស្ត្រនឹងចិត្តសាស្ត្រដើម្បីខ្លាយខ្លួនជាគ្រូបង្វឹកអញ្ចឹងទោះបីកម្មវិធីរបស់ខ្ញុំមិនបង្ហាញថាពង្រៀនមនុស្សឲ្យចេះ coach តែនៅក្នុងនោះគឺខ្ញុំបង្កប់ចូលដោយសារយុទ្ធសាស្ត្រនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នដើម្បីយើងឈរជើងបាននៅក្នុងទីផ្សារបានយូរគឺយើង give something unexpected យើងត្រូវផ្ដល់អ្វីមួយដែលអតិជនរបស់យើងបាទអ្នកទទួលសេវាកម្មពីក្រុមហ៊ុនរបស់យើងគាត់មិនបានរំពឹងទុកតែនៅពេលដែលគាត់ចូលមកគាត់ទទួលបានគាត់ surprise ដូចពេលថ្មីថ្មីនេះនៅពេលដែលពួកបងបងនៅក្នុងក្រុមទី1ទី2ទី3គាត់ទទួលបានពី Trusted Expert Master Class អ្នកខ្លះគាត់ powerful មែនទែនអ្នកខ្លះនៅពេលដែលគាត់ដូចបងប្រុសមួយគាត់ចូល Trusted Expert Master Class គាត់យកទៅអនុវត្តក្នុងរយៈពេលមួយសប្តាហ៍គាត់លក់ម៉ូតូបាន100គ្រឿងបាទអញ្ចឹងបន្តមកទៀតខ្ញុំថែមកម្មវិធីមួយទៀតគឺ Mission to Mastery បាទថែមឲ្យគាត់ទៀតអញ្ចឹងគាត់អត់ expect បាទ unexpected វាជា advanced program ដែលនៅខាងក្រៅគាត់ត្រូវចំណាយលុយច្រើនដើម្បីចូលរៀនបាទហើយគាត់ទទួលបានពីការ support ពីការជួយជ្រោមជ័យពីខ្ញុំអ្វីដែលធ្វើអ្វីដែលជោគជ័យខ្ញុំអត់យកសំណួរលោករូបរឿនសូមអធិស្ឋានស្រ័យ
Bà ơn con trai bà chị ná bà sống bay nè nơi có rẻ bông bà nè bà nhá. Next, I will achieve my 10 years goal in 6 months. Mà nhóm nâng xung lại câu đại dạp về đọc cho năm một nhóm nâng trong nó về mỗi khai bà bà bị sao nhóm bà nhóm thuộc phở ban bà tập bất nhóm phở ban tràn diện nâng SK không ai bà Hello Master bà con trai à tập bật SK không ai còn bài chạy lo mệnh tên mà bài chạy lo mệnh tên còn được không Master 2.0 3 đây có từ tại club đi là bán hay còn gì là rule tại chân riêng trong process cấp sọc bài giang dân lôi đã ao tình này kia con tình này kia giang giang rule à chứ mà có tham vào sân gì ba là thể chun rule chẳng bị môn ở bị môn máu đang sợ chết phần này là lời gọi bạn à chứ ông con chân sắp ca tam đa tu sơn là được sai video này vậy là kiếm cho bài chạy và tập bất tức nhau mình ban priên tục mình ban thì xê nơi ở tầng đây khlâm sai thế ở vậy là kiếm dây cứ phóng chênh bì tập chất tại nhóm tập tổ ban trên pi thay mình pi ngày mình chúng mình được bỏ vốn riêng được trong mastery thu toàn chỗ mặc nhóm nộp phơ nhóm bị đi nhóm tập tổ ban ở rong bị xây muối và lại xa tại bộ quạt bằng hai nơi passion bất bạc và là hốt đó nè đại quạt châu luôn quạt quạt bè làm tha quạt quạt con này sẽ đáp lư ở vây để chi ca đặt nhà chết rồi bảo phụ quạt bà nè khác cứ quạt sọ tập này còn là quạt là giấy bà nè khác sọ tập này trong một tổng nữa đấy khi ông đôi cái này đấy khi ông đồng phơ khi ông bị đi khi ông đồng chơi chua và ông sao tôi cho mùi nâng cao lại nhà chợ bảo quạt tại sao nghệ mình chừng bàn về chỗ này vô sao một cái set mà phụ quạt và powerful mental và công thì pi quạt là nghệ mình quạt sọ nếu quạt chỗ room clang mental thua ở trong miền chúng đưa chưa chạy tha they are somebody not nobody they are somebody và tụ quát cứ chi mà nu na mà nẹt đại sùng công tụ tụ score đại quát nên phơ ao sùng công miền ca plap đồ tam địa ca châu luôn chấm này được không bị sai chưa ca ca châu luôn chấm này được không ca bằng ca ca nghe ca châu luôn chấm này được không ca đo nơi plat paul c và ca và có bài cồn phep đang miền tầm đồ khó trời tận đó sùng công mọi dư bạn nói hoài cứ chiều vay mua đây khiom feel tam giác ca pra pra bay đông feel ba đăng lư nơi anakot của quạt mơ khơi thật quạt phụ quạt cứ somebody not nobody phụ quạt somebody chân nơi nơi tí đi ở vậy để khiom chủ biệt chun cứ chia ca đại khiom từ tổ ban trên vì phụ quạt đại chia ca châu ruom tọa cha đại khiom bản đại khơi tăng vị khiom điệp trong cảm thấy bê khá xong bây được nhóm tờ riêng là sọc trái mà tờ riêng là sọc trái chẳng bạn phải dễ bọc nhóm bật thà ê dương tờ riêng cảm thấy là sọc trái chẳng bằng tay khơi nẹ na để quạt khẩm mít nẹ na để quạt miên chăn tẹt nẹ na để quạt riêng chùm ra lướt đôi bóng bồn như được không mắc rồi thì mà xong bây được cảm thấy là nó sọc trái miền là dụ về miền là dụ trái hơn hơi gật đau miền cru bọc cai tập bất ắt khóc nè thì bà sân chi bom ôn dương bà chi chuyển ho từ điện ở sọc cai chỉ muốn đi cru bay bay đi rõ sạp đà mà sạp đà mà đo mà sạp đà mà đo rứa co bằng lôi ai quạt kho mà đo pi pon là pram pon là chỉ muốn nè là bay bay rứa co nè kha giờ chỉ muốn quạt mà mau hoặc pram rồi mà mau hoặc pi pon mà pon bà chỉ chưa thấy chỉ mà ai lươn chi chụp nhau tiền tại vậy để sống khán cứ bà nè chụp chơi nó sọc ra mà chỉ nốt cứ cốt mình ban thơ cảm thi bài nâng thì cốt thơ cảm thi pi ngay bay ngay cốt chạy bay buồn bốn và cảm thi khá thổ đo chết mà mớt là kiểu thơ mẹ bảo sao chốt và bay buồn ngay chết mà sạp đá cốt chạy chết mà mớt tại sao bởi sân thì cốt thơ đôi khi nhóm để dạp bê riêng rõ sạp đá cốt mẹ rõm tha vì chia bẩn tục rõ bác cốt chắc cốt thơ
Tại sao lại nhóm nhóm mình là ông thà viết cái chiếc PSK cam được nhóm bạn đặt thì nó bắt được về đi chứ viết cái chiếc PSK cam để chụp vật vào nhóm nhóm chọn khai để chiếc spiritual multi-millionaire hay có spiritual billionaire mình đây thầm anh tôi bay nhóm mình miền lôi là hồ tạo rồi liền bọn liền tại vậy là khăn nhóm chui bàn mà nữ rộp bọn rộp mơ nè đại bạc chân nô bọc quạt sở rộp châu kia châu ra rồi liền bạn hãy cứ chỉ ở tận đây để biết là spiritual millionaire, spiritual multi-millionaire. Ở đây có đôi crew của các nhóm. Đại quát khuôn ai có thọ bảo bán trong một trăm mà bọn liên này không chừng nào không hôn bác quát. Rồi để bây bác bán quát chui và sơ bác quát chỉ trả hơn nữa tu tên cả lộ hay trong bàn tiền cho mỗi quát. Và sơ bác quát phải trả hơn chốt chơi và nạc là rõ bán rồi liên trong một trăm nạc là chỗ bọn liên chẳng sắp rạp quát, quát này thà khuôn quát cứ chia spiritual billionaire. Quát chia spiritual billionaire, khổng hôn bác quát, mình bèn bà chân ôl tỏ khổ tế cứ khổng hôn bác quát quát thọ bảo bàn đọt bì liên tỏ bảo tiết quát lẽ bằng cách ca để quát phơ được khổng khổng hôn tục ai nhận được tây chui đập nòm cực khổng rồi xa quát miền nử đây giờ là anh mối quát miền nử cô bổng nòng chú vật mối cứ chui mà nước tam dạ ca bằng hát bằng hai tam dạ ca bằng riêng quát có đa vùng riêng hay là bài cho bác sĩ bác gọi nó lùi bàn chân rồi chúng nó bàn chân chùi nó bàn chân chân gọi chặt tốt luôn này cứ chia spiritual feeling này và nó hay cứ chia vay mua đài đài khi nhóm có phong thật phở và nhóm có phong thật phở đặc trả tại sao nhóm mơ khơi nhà bác sĩ chỉ khi nhóm tới phần lâu nó không bị sai mua chúng luôn và phở thầm mất tích nhóm miền này nhóm miền chân chân đi và nhóm miền chân chân đi chân nếu bây đài nhóm chưa ra bị sai nào mua đối với Robert Kiyosaki còn dây prap krom quát tăng pi sau mai môn nó về để quạt chạp đá phơi cầm phần rich đen còn vậy thà bảo sân để quạt cất để đường lối quạt ở mà phơi bị sai off road thì quạt từ lụa lan này với lụa lan trên đây và lụa lan ban lôi tràn chẳng mù là hạt để quạt mà chưa rơ phơi chi educator chỉ nẹp ron là cái hào rôm rồi sao để quạt trăng chui sừng cùng quạt trăng chui mà đứng là tu tao sẽ có lốp đá miền ở phục đôi chiều phục là quạt cửa phục nẹp ron ដែលអកូនប្រឹងរៀនប្រឹងរៀនប្រឹងរៀនប្រឹងរៀនប្រឹងរៀនប្រឹងរៀនគឺប្រឹងរៀនបានមានពាក្យច្រើនទៀតតែខ្ញុំសូមមិននិយាយដោយសារនិយាយទៅវាអាចមានការភាន់ច្រឡំបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមធ្វើការមិននិយាយមកជួបផ្ទាល់ខ្ញុំនិយាយខ្ញុំអាចមានឱកាសក្នុងការពន្យល់ឲ្យយល់នៅគោលគំនិតរបស់ Robert ព្រោះឲ្យមនុស្សភាគច្រើនស្ដាប់ភាសាគាត់ហើយមានការភាន់ច្រឡំហើយអនុវត្តខុសបាទដោយបងប្រុសមួយដែលល្ងាចមិញគាត់និយាយថាគាត់ទៅរៀនជាមួយអ្នកផ្សេងគាត់ថា think fast act fast តោះមកទៀតគាត់ fail fast ដែរគាត់ fail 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 តោះវាគាត់មកជួបយើងបាទយើងដូចគ្នាអ្វីដែលសំខាន់គឺយើង think accurately យើងគិតច្បាស់លាស់រហូតយើងវិភាគហានិភ័យកត្តារាំងស្ទះអីគ្រប់សពយើងរៀបចំផែនការផែនការមេយើងរៀបចំផែនការយុទ្ធសាស្ត្រយើងរៀបចំផែនការសកម្មភាពយើងអនុវត្តទៅវាអត់ស្អុយខុសតែអ្នកខ្លះ think act fail think act fail បាទអញ្ចឹងយើងធ្វើលក្ខណៈមួយមានភាពអ្វីដែលខ្ញុំផ្ដោតគឺចិត្តសាស្ត្រនិងយុទ្ធសាស្ត្រអញ្ចឹងយើងផ្ដោតលើយុទ្ធសាស្ត្រខ្លះដែល master របស់ខ្ញុំគាត់តែងតែនិយាយថាគាត់នឹងបង្រៀនខ្ញុំឲ្យខ្លាចជាអ្នកមានពិតប្រាកដមិនមែនអ្នកមានលឿនទេបាទអញ្ចឹងយើងទៅសំសំសំសំសំសំដូចយើងសាងសង់ផ្ទះអញ្ចឹងយើងមិនអាចចាក់គ្រឹះមិនទាន់រឹងផងហើយយើងសាងសង់4 10 20ជាន់វាអាចមានបញ្ហាបាទគ្រឹះរបស់មនុស្សយើងរាប់បញ្ចូលតាំងពី spirit របស់យើងស្មារតីរបស់យើងទម្លាប់របស់យើងវិន័យរបស់យើងការសិក្សារៀនសូត្ររបស់យើងបទពិសោធន៍របស់យើងការតំណតំណងរបស់យើងបាទបេសកកម្មជីវិតរបស់យើងគុណតម្លៃជីវិតរបស់យើងមីសទស្សនវិស័យជីវិតរបស់យើងបាទច្រើនអញ្ចឹងដល់ពេលដែលយើងមានវាជួយយើងបាទជួយយើងឲ្យទទួលបានភាពរីកចម្រើនលឿនដារ៉ារស្មី Thank you so much master for your best sharing I believe I can change myself from no one to be someoneIn the next 6 months, but we allow that. Hey, that but
bọn bôn dương được đông master kê sở sao sna đầy plật phòng bọn smay chẳng you are somebody but you are somebody from the first day you decided to be a part of mastery you are somebody chẳng được bây là lời ní kê chạp ra tụi score sna đầy đã smay hay dùm chưa tệ là mình dư tê dương nâng tụi bàn nữ ca chui chôn trên control pi bọn bôn dương đã chia phần chia phần khmer sản phẩm achieve cam và bỏ mấy hãy bị say don't forget và trusted expert master class và assignment and what practice assignment bỏ trusted expert master class cứ every day được học về được những bộ phim người phơi đẹp này cứ chia assignment bỏ trusted expert master class your whole life và chẳng pin mà chỉ vẫn cứ dương thời tại and what the assignment របស់ trusted expert master class មិនមែនរៀន 2 សប្តាហ៍ ចប់ ធ្វើ assignment ចប់ គឺ ចប់ ហើយ គឺ អស់ ទេ បាទ ដែល យុទ្ធសាស្ត្រ trusted expert master class មាន ច្រើន បាទ នៅ ក្នុង ចំណោម នោះ គឺ trusted expert master class សម្រាប់ បងប្អូន យើង ដែល មិន មាន ធនធាន ច្រើន first trusted expert master class strategy make you famous and then Trusted Experts Masterclass make you rich. Và anh chân xin ra bóng ôn phía chân nhưng chưa thà nơi phê đại ăn vọt tới make you famous. Và hãy xin ra bóng ôn phía chân đại có từ tụ ba nơi phía chục chi hay nâng Trusted Experts Masterclass nâng chui bóng ôn ao become richer, more successful. Và nè khá, đôi bóng pro mùi và chỉ có chôn quát chỗ quát chủ nhiên leadership quát chỉ cứu bổng vật thân nặng này phép chỉ đạo động nón để quát phong chỗ được không có thác quát nặng lang ở những chạy mới quát thác quát nặng lang là cảm thấy bỏ tổ được tổ ai đang mau bỏ là mau bổng buồn bản chân ở vậy để quát bổng thật phơi lúc cứ quát của bổng thật ăn ở vật nơi chưa thật sáng đã dựng miền được không Trusted Expert Master Class này chân kiểu chưa ta bỏ bốn dương nửa phê đây mà to nửa nông ca nửa vót nửa giúp được xa đại dương bán sắc xa chỉ mỗi khi này vì thế lùm hạt và lùm hạt đại dương đã chun bỏ từ nô tục và your whole life đại dương ta như vậy là my whole fucking life và dương ta ăn vót là hốt và dương ta ăn vót là hốt để phê được trong châu riêng chúng mùi nâng cụ thông rồi nhau cứ nhau ăn vô tăng vì trang phí bọn đọc bay vì bọn đọc bì vì bọn đọc bay mà là hồn từ phê trang phí bọn đọc mùi cứ nhau cọng rồi tràn lực tràn xa và tỏ bì khi nhau ăn vô nâng nông nông phê đọc lấy nhau chạp ra miền ca từ tù sko nâng nông giả công này nẹt phở chiều cam hay bọn bọn như kia tràn nâng nông để chinh trả công chia hay là hộp đó nhau miền ọc ca nâng nông ca chú chôm chơi bọn bọn như nâng tệp xem xây nâng phù mía và thọ miền nơi Việt Nam, nơi Singapore và nơi Africa Bowl, South Africa và chân away để trong ban an toàn được trong dự án ở miền được trong Trusted Expert Master Class đã chỉ chấm lại mùi nơi Master 2.0 cứ dương trai bẩn to được trong ca và pin mùi chịu vật và we increase the influence we increase the nơi reputation của dương và nơi ở địa pol nâng cơ tiêu kê chmô cơ tình niệm của những khi mà phê tâm phê tích non tích non tích non tích non tích non và dù thứ rồi bàn đôi cơ tiêu nâng phê đại quạt bôn tập bố quạt phơm tích non tích non tích non thông chân cơ tình niệm cái đây là ô bơ là ô bỏ dương thường tích non tích non tích non tích non áo tự dương áp mốt bây chân nam pram chân nam đọc chân nam we are somebody đôi bóng pro pi ru đài lực nghệ mà nhí quạt bàn nì dây nơi live blueprint đài chìa câu cũng rất sống khăn là bóng Dr. Luther King chứ này phía đài quạt dây ông live blueprint cứ chìa process mô đài dương trâu thơ bằng to bên mùi chì vật dương chen from nobody to somebody và anh chân tôi biết nhiều con trai tập ca tam đoàn tu sơn na sắc sa chúng mua được nhóm tôi bởi nhiều mình bàn priệt túc phần tai np đại nhóm bàn chạy đồng lê nhóm chưa chạy thả bò con dữ chấp bàn
nơi phía xa mạnh thì càng bài chạy bọc nhau người sao chúng chú chân thì phía xa xa mạnh xa mạnh là vậy bọn bọn dương mình phía nghỉ xuống được nó ca sạp được nó ca sạp xa được nó ca dự án vọt vì bọn bọn dương nó mà stay to point ốc có ta nhảy thả vì thi xa xa mạnh xa mạnh phơ ao y bà chúng nó còn bì còn bay đá nữa ở đây chưa đứng thông ở đây nhưng ở ai vô lưu bà rít cho em một bài được nó mà stay và này exponential cosine nhưng ở ai vô một bà bà này cứ dương bà bộ đỏ con chạy và love, passion, strength, farming, meditation và exercising và strategy samay đại dùng coi phiền coi kịch nếu về được trong thời điểm như mọi người crew là sọc cái hay dùng dùng mà ăn award nhưng trong phần modify là ta thua ấy mũi đại những thứ tới mình lại là samay để ra role model bọc nhóm mũi để không chỉ mang role model bọc nhóm hero bọc nhóm cứ Steve Jobs chẳng Steve Jobs phiếp khai bọc có cứ có chấp vô chùm này na mùi ủ thọ đôi chuyện là không iPhone miên cần nồng và cứ tạm bây giờ cả pra nơi technology mỗi cứ thọ rụt chẳng có miên cần nón có miên cần nón có miên Sony Walkman ở lấy Sony Walkman lấy miên tin thái cứ anh ấy cứ Sony Walkman nơi không nâng miền rồi nhập về ba chỗ ăn nhập về đây nhóm sign up cho iTunes nhé nhóm cho bắt ấy các bạn nữa là bị phục lô ao để kiếm cho được trong iTunes dựng bằng smart chip phía trăm khai những tới mặt trong cửa xa bọc nhóm những ai đặt bàn room này những trả khảo nghiệp ra chẳng nhập về đây đây dựng chặt bàn chúng nói vậy muốn dựng giờ mà thôi mình phía xa mánh đâm bây giờ mà đúng chả ơn miền nào cả được lòng cả pra và an vọt đồng bởi tù ban là tập thọ chỉ tù giáng chỉ sẽ khai phép bọn bộ ông dương được khăn ông mastery thủ phòng cho bọn dương có đẹp khác có sọ có lô buôn pram có lô miền nét sọ có lô hộp đó một phây có lô bà chân bà chân đồ ca là con đồng pi con đồng bay con đồng buôn hay miền bọn xoay để còn dây thà bà chân đồ bọc con bì môn có rồi mà chắc năm và tỏ bì con cho mastery thủ phòng cho bọn dương rồi đã bay buôn khai pra nâng chụp xa mạng chụp nô krom hôn bọc gọt bì môn một chân nặng chân với powerful mình tên ở ngoài đây dùng khăn cứ đời xa tái dưỡng ban bóng lai nếu phiếp xăm nhắm ở khai máu chia lạc đạc xăm mạnh đài mà nô krom rút ai cho ta ăn gọt bát bỏ sân chỉ dưỡng mục một át một nếu khăn ông ca thơ sẽ cao một phiếp bật tích bằng tui bì mật ngay tới mật ngay tích bản tái phơ âm miên lại cái nạn chia vào trăm và chân dương phơ tái cầm hồn bao dương đi chìm rán cầm ca nghe bao dương nâng lụt lo ấy prạ chùm ngô bao dương nâng càng làng và ở con chân xin bạp ca tam đàn tốt xin nâng xài với tổ lục nhóm được về đi hay nhóm được chất ở bọn phố dương xong chùi xe nâng xài với tổ ní để bày bọn phố dương xây tiết miên ọc ca được cầm ca sắc xa hiền sốt nâng bây đẹp xài với tổ ní trở bàn áp lộ chốt còn Facebook đã xoay phần hoạt và hãy xin ra bóng phụ dương đài bằng toàn bàn like page nhóm bà bóng phụ ai like page nhóm để ra cái nhóm lần bằng to này không cả phơ xài video chỉ bằng to bằng tốt tại sao nhóm bàn phơ bì phía rùi bằng hào nơi 100 ways to motivate yourself chẳng nơi đọc bằng bầy phía tiết đã nhóm lần phơ chẳng là bầy bóng phụ sắc xa riêng sốt bàn đòi bằng trăm bạch ở lùi ọc các còn để vì dụ bê lia bọc nhóm tại đọc một phê đến tí và nơi không cảm thi 100 ways to motivate yourself cực nhóm phơ tại mặt đó nhóm phơ pram dân sản chẳng pra bê dàng dư thầm một phê đến tí từ sạp sở đến tí chẳng bọn phôn sẽ đọc một phê đến phơ ca sẽ đọc một phê đến bạc lan và bạc lan còn tôi sẽ nát bạc chân đẹp nhóm cháu rồi hơi sẽ đọc bạc tại cùng bạc lại đấy đặt nơi cả một miền bắc ha cùng đồ rừng nhộng và chân bóng ôn ai like page nhóm bóng ôn ai và sân chim mơ nơi YouTube và sự complete subscribe cho channel bọc nhóm và sân chim mơ nơi Vimeo và ai connect cho mùi nâng account bọc nhóm chân nhóm nâng bằng to nơi không ca chai điểm lết hay là thay nạc cốt nhóm nâng bằng to nơi không ca chơi bọn bọn dưỡng đại quát chìa bật thị trang này không bị sai chịu cám đầm bây mà chạy đầm lệnh tình đoan tình đoan tình đoan đầm bây chìa ca chung trong này từ đó cả bàn chạy đó bọn bọn dưỡng đại
bọn ôn khác mình miền ở cả nơi trong cả sắp xa cho mùi nhóm tại xa bọn ôn ở chung ngay rồi có bê khác tại xa tại cả ta là mùi nước vừa ai bọn ôn mình miền ở cả ai xin ra bọn ôn dương đại nơi có rây khám tố bố và rồi có nơi tên xe xe đại miền bóng rong trong cả tụi bàn cả bọn vật vị nhóm và nhóm miền cảm thì mùi lạc là chỉ cồng cứ success 2.0 đại nhóm phơ riêng rõ thay bốt vì màu bổng buôn từ màu đọc mùi dục bản chất bọn ôn dương ai comment rồi có tệ tôi một công ca ngày bọc nhóm đời xa nhưng bắt đầu là cả bọn vật đi rõ sắp đại nè đã cho được nông cam thi đi có mình phiêu đi dùm ra này đời xa có tự tù bàn ca bọn vật đời xa và đây là khăn cứ nhóm lẽ bọn phê lê cho một công ca ngày bọc nhóm cho một công khôi bọc nhóm đi rõ sắp đại đại chiếc ca bạch nhà chất mùi đọc thông và đại bị bạn nông ca thớ cứ dương phơ vì mặc về tưởng về dương miên chăm tệ mùi chú bác lọ đầm bầy chùi support chùi quam trọ phụ quát chẳng nhóm chư tha miên nạ đăng kê bọc cài chương nhóm nạ đăng khlăng chương nhóm chẳng tại vậy đơn giống khăn cứ time capacity là bọc quát nâng commitment bọc quát quát miên phê sạc cam nâng nông à chịu cam bọc quát xê quát miên phê sạc cam nâng nông cách cả bọc quát xê chẳng quát quát mân miên phê vì lệ cực quát đầm bầy mà thơ đưa vào đây kênh một phần sự bảo khi ông đại gia đi kia chiếc cả cam cho vật bảo khi ông chân khi ông trời thật phơ và nhóm trời thật phơ đầm bầy ở khi ông xong lại ban được bê cả cam cho vật bảo khi ông là khả nạ đại khi ông miên krom hôn là khả nạ chiếc ca chô rùm vì bầy krom hôn tiết đại chiếc phục phục chùm nâu mùi chùm nuôn chân ở vầy được khi ông đau my mission chân buông chậm nay từ đó ca tạm phi vọt sau mặt phiệp nó bom ôn như là không tốt chất là lại nhóm đó cứ chậm nưa chưa chạy phiệp tốt chất đại bom ôn ai từ tổ ban vị nhóm và ở con trang sau mặt ca tam đa lộ bắt đầu bên đi và chun po đó lúc dậy bom ôn như chụp tay sẽ đây sọc sẽ đây chậm ra và kinh dùng bàn lỗ và mình tận đạt lo cho một công cụ xa bằng to trong ca sắc xa riêng sốt và the purpose of your life is to grow and to contribute và to learn to grow and to give ở con trai và live your life as a mastery.